Assalamualaikum, kembali lagi di YouTube channelnya aku Ceria Lena. Dan sekarang aku ada obat warna ungu ya, kayak frost. Aku mau makan ini karena aku lagi batuk. Sekarang aku bakalan makan satu dulu. Lihat kan? Blur. Ini masih ada 3. Kita simpen dulu ya. Maaf agak lama ya. Oke, segitu aja. Tapi kayaknya ini udah jam 4:30 hari Kamis. Hari ini harusnya aku ke sekolah ngaji, tapi aku lagi males. Gak apa-apa. Oh iya, sekarang kalian nilai di bawah, di komentar sama like ya. Tas baru. Nanti kapan-kapan kalau kita mau pertanyakan Dari Miniso. mau buka lah itu lagi. Iya. Nanti pertanyakan. Pik. Masih baru loh itu. Sekarang aku udah punya glitter, tapi udah aku masukin. Dan aku lupa ngevideoin. Aku keranjang ya. Jadi ya like video ini ya. Like sama subscribe. Like sama subscribe itu gratis guys. Oke. Like, subscribe.